Guys, kita baru habis makan tuh. Itu B2 tuh dah. Kita bikin. Enak sekali. Enak banget. Rasa. Saya merasa bangga pada diri saya karena jago mamasak. Masalahnya kwa baru pertama ini ta da biking tu B2 itu dang. Baru ini ta da biking. Karena kita kan baru tau bamasa lagi. Kong so sama deng pro. Oke, guys. Begitu jo cerita dari cewek Bolsel hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribers. Kalau misalnya di ta pe video tadi ada salah-salah kata, torang minta maaf nih, guys. So begitu torang. Torang manusia tidak luput dari kesalahan, ya. Oke, guys, begitu jo. Jangan lupa like, komen, dan subscribers. Bye.